Tsopano tikupatsirani programu ya Timvetse imene amapanga present ndi Blessings Kanachi. Pamenepa tikuona akasakula amvula komanso ampekasambo akukambapo za press briefing imene inalipo ya DPP imene inapangisa DPP, UTM komanso AFORD. Komanso akukambapo zokhuzana budgetary support imene yachokera ku EU patatha zaka zochuluka. Budgetary support imeneyi itayimitsidwa kamba ka mkhalidwe ndi mchitidwe umene umachitika wakusakaza ndalama za boma. Ndi tatiyeni tionere programu imeneyi mwatsatanetsatane chifukwa ndi akasakula atokota kwambiri komanso ampekasambo nawo abweranso ndi miyambi yawo. Tatiyeni tionere kuti kodi mu programu imeneyi muli zotani. Pake mpompokora asilikali akuthandizira kuti zipolowe zichepe anyamarake ndokwacha tikulandireni ku programu ina ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC. Programu imene imakufikani chonanga chokuti tizikambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zochitika mdziko muno kuti muzitha kuzimvetsa bwino chifukwa chokuti timadziwa kuti nkhani zikachitika kumakhala zambiri zimene anthu timayankhula. Padakali pano kuli masambanchezo mmene makhalanso nkhani zina zoti mwina kumamva munthu mapukusa munthu kuti nkhani zimene ndi zoona kapena chochitika ndi chani. Ndikuti muzimvetse bwino programu yake ndi imene ife timakhala tiku zitambasula bwinobwino kuti muthe kuzimvetsetsa. Ndiye programu uno muli ndine Blessings Kanache koma sindimakhala ndekha nthawi zambiri timakhala manthu angapo ndithu ndi akuluakulu amene wakatswiri amene amabwera kuti atitambasulire bwino kuti tizimvetse bwino nkhani zimenezi. Ndi tsiku la lero tili ndi Mr. George Kasakula. Tikulandireni bwana Kasakula. Tathokoza Blessings. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Mr. Humphrey Mvula. Tikulandireni Mr. Mvula. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Mr. Kelvin Mpekasambo. Tikulandireni Mr. Mpekasambo. Zikomo kwambiri. Akuluakulu atatu amenewa ndi amene tsiku la lero tikufuna kuti tikambirane nawo ndithu kuti muthe kumvetsa pa nkhani zingapo zimene zachitika masiku amenewa. Nkhani yathu yamba yofuna tikambirane tsiku la lero ndi nkhani yokhudza posera panaona chipani cha Democratic Progressive DPP chinali ndi msonkhano wake wa nkhani kuti Longwe press conference mmene anakambako zinthu zambiri pokhudza mwina amene zinthu zikuyendera komanso anafotokozapo nkhani mwina zachisankho pali zambiri zimene anafotokozapo. Tikudziwa kuti imodzi mwa nkhani zimenezi apitanayo ku bwalo la milandu mwina sitikamba kwambiri zimenezo. Wanafuna kuti timene tikhuza kulankhulapo kuti timve kuti kodi anthu angamvetsetse bwanji pa press conference imene adabweretsa iwowa ngati chipani cha DPP. Makamaka tinaona anakambapo nkhani ya kuma electoral commission, anakambapo za antalimanja ngati wapa mpando wake, anakambapo zinthu zingapo ndithu zokhuza zimene zinthu zikuyendera. Mungafotokozepo zotani ndi imene munasatirira nkhani imeneyi komanso kuti anthu amvetsetse kuti kodi zenizeni zimene zinthu zikuyendera ndi zotani. Tiyambe ndi Mr. Kasakula. Zikomo kwambiri Blessings. Poyamba ndipizana nawe kuti kani ya my IDs whether make registration Monday Yes. ya voters. Yes. And munthu ukapita kumeneko kuti akupanga register kuti ukhale pa kaundula wa anthu amene azavota cha chamawa ufunika upange produce national ID. Yes. Ni nkhani imene zipani zimene une nazo sikugwirizana nayo. Ndipo apita ku Kodi jaji alamula Friday apereka injunction apereka olosa apereka injunction. You afuna kuti a judge apereke some form of injunction. So that side molemekeza court city kamba kwambiri. Yes. Koma there are other issues zimene amapangarezi ku press conference manager. For example zimene kuona nazo ndakunena kuti wapampando wa bungo limene lameki adwepa sudindo kana kosiwo othamanga background neso adwepa sudindo anakamba zambirimbiri afuna mamashini amene akugesa chilo ameki kuti atipanga register tisagesa chilo zimene zo company imene napanga zimene siya bwino anakamba zambirimbiri. Kwa ineyo ndikuona chinthu chimodzi chinthu chake chakuti ADPP ndazawa amene akuwasapota mwina ali ndi zolinga zina ngati akunena kuti achairperson ndi oyipa ayipa chani ngati achairperson yo audziwa mbiri yawo kuti kapena ndi mwana wa politician ndiye chayuka chani chimenecho. Ndipo ndikumbukira during that press conference mtolankhani wina wanakawa uzodi yake anafunsa labwino kwambiri kuti kodi inu munena kuti kumekiko ana anu kodi nosoma politician ndipo muli ndi ana. Are you saying kuti ana anu tsogolo as a generation kumeki for the politicians? Sana yake fumenero.
ampesa amene mkuone nawo mukutala kwa chani kuti ichala kwa chani sakunena ndene unaona ngati kuti zimene akuganiza ADP mwina sakuzitchula sakutchula chifukwa chenicheni chimene chalakwika. Ine ndikuganiza kuti ADP mwina aona kuti kumeki kuja zambiri nzanyowani zopangira register anthu nzanyowani kamba software yodzawerengera chisankho even umatopeza marizatsi ku National Talent Center ndi zanyawani masystem onse amene amagwira ntchito zanyawani even that's why akupanga so register anthu even voters roll kaundula wa voters ndi wanyawani and akunena so kuti mwina bunga lija la NRB sili kuchita bwino sili nalembetse kodi iwo osakatenga anthu akunena kuti iwo anthu ena sanalembetse sanapite mokwana pa district paliponse pala anthu a NRB kwa DC kuja kodi anthu iwo achamata kapita kuma political rally amatenga izi ma track even 30 tana track osatenga anthu kale kupita ku district kaya kucholo anthu alembetseni kaya kulilongwe ifenu anthu azino alembetseni waganiza ndani. To me it's not about NRB because NRB says finalemba anthu 12 million amene avote and sinasiye bweresambeni anthu kuti talembe ngati muli nawo anthu alibe anthu onse analembetsa ndi angofuna kuti asokoneze zinthu. To me chimene ndiona ngati neyo George Kasakula chakuti ADP akutionesa kuti umweku I think amabera zako ndipo njira imene amabera akuiziwa mwina amabera kuti anthu olembetsa kaena amakatenga ku Mozambique amakatenga kuti amafuna kuti aziwonjezapo today because zimene sizingateke there is a new system new systems this president to make ifakaudana nayo because they can't penetrate those systems. NRB they are registering making saying we want to go to register amene NRB abanga register na amene they already say NRB is explaining. I've attended 2 meetings for the past 2 months. Yes. NRB explains all the time. These are the figures. Panoba 12 billion plus. Tikupiti tisabe. Ngati mulinde anthu amene muona kuti sanalembetse bwera naoni. For as we speak, papa district palipose pali NRB imene kulembetsabe anthu. Bwera naoni talemba. Why don't they bring those people? Why are they just talking? To me, it's because there are no such people. Everybody knows the ones that were supposed to live the rabbits. They are looking at other people. That's why they are saying if you're from the so to me, Malawi suppose and and I'm happy with it. The country is not taking them seriously. Nobody is really taking them seriously because even the chairperson, her explanation is very simple. In EU, I have the law that I've got to act within. Parliament. You want me to break the law? So, she's a high court judge for Christ's sake. How can she break the law? She's refused to break the law. She's saying, in EU, will change. She's not saying no. She's simply saying, then so they want her to break the law with our sangarats. Serious. That's why I'm happy with Malawi. They're not taking it serious. Because honestly speaking, they have no case. Yes, we're in a serious problem. Yes, no one Mr. Mvula and Indinde Manga. Mvula, Mulankula Zotani, Makamaka Bazana, ATP. Eneo, Wina and the Ambe. Mwanatufuza kuti ngora nkula pazimena na Koma. I want to talk about the fund ngora many zinariri for press conferences. Yes. There was too much anger. Ari yense mana marankula zentu kuyokwambiri, threatening, intimidating, claiming to have the power that they didn't have. Mwina it is rubbing off from their president. So around Marankula, ama Opieza, ama Nyongodola antu. I mean a political manipulation. Trying to intimidate and political intimidation. Bully them. Or manipulation, political manipulation. So and basically everyone who spoke,
minus ena ocheperako koma ambiri achisali anayankhula mokwiya kwambiri and up to mwina kuponyesa kuyankhula mungodikira tisasankhe APM tikangosankha ife tizakhati kuyendesa boma zimene Malawi sanafune yafuna so anthu zaendera from behind the armchair nangamapanga chochoso then zambiri zoyankhula we're going to close the borders mphamvu zimene zimozitenga kuti ndira murangi mene kupasana mphamvu imene kuti ino mukaseke maboda mukapange you shut this country mutani there's a government in place muna zangu yesa azaone kuti kodi ameima panga manje apolisi amapanga manje kulankhula democracy imatipasa kuti tose tiziwa watu amene tingafunire zosakhala bwino so the way people spoke my appeal to Zipani is let us not create unnecessary tension kuti Malawi amenyani muno or akese apange zindapangane zoipa because the result yaje there will be a lot of things ochitika. Yes. You will now connect what people speak to a lot of things. Ichi katsimuvomera kupanga ichi if it's kupanga takuti katsimuvana you are telling a government popanga lamuro la NRB indiwo omwewo nthawi imene nduna ya homeland anali mai wina wakulunzu kuti patindani chazam she defended that lamuro that time MCP in opposition kusamba zonzi anali akuyankhula mokweza imene choipa ose anthu akumalankhula kuti sizibezi it went through today yaipa and chakachoipa koma this was hotly contested in parliament. Eventually everybody agreed it was used in 2019, it was used 2020, and we are all smarting from a famous court case, constitutional court inatitandiza kupanga outline kuti tisapange sozachinyengo tisazakhaleso ndi zamatipex tisazakhaleso ndi zakatangale zina zache zolowa muchisankho. So that law has outlined yatikonzera njira yotiuza kuti zachitika. People want us to go back. They want us to go back to issues of barrel stuffing. What is wrong? I mean, we are aware that NRB forms so many things was not about. We're also aware that some equipment was stolen. So one would suspect so you don't want that system downstream to exist. Could mukango tenga zintuzo ziwende mungaziche nkatimu. And in now we are the one country remaining behind in managing the sangos are transparent. And that was I'm a current voter rule. You cannot generate a voter rule unless and base. And you cannot base a sango chop and identification. Look, in the city go up of full and would have voted, but Malamuso, Malawi Congress Party, no bank force them to vote. Could you vote basi? So let's regularize. But and best no cow many acts of voter. Minister and best also exercise the right not to go and best yourself for the water now. So I was very surprised. And then anankula zintu zambiri zonyoza boma, including mwino kumankula zina zusayenera forum corruption. Kumantu se anai very popo. Nduri also and Miranto. So you cannot be a warrior. You cannot be somebody standing on a higher moral ground. And the Zorankura zina zusakala bwino. So komabarantu ozindikira school yao kuna bwino mwina azi currently magani oditire mbachani press conference. I will go back to George and I would have Peter Nekoff. It also they were coming from a meeting in Nekoff. Yes. Where Where they did not raise anything beyond Anel Momo.
and then more nekof. Then after the meeting in nekof, we are supposed to build consensus. Building consensus. And then we can pass a press briefing. You took one of the but you are there when I make a brief. When I be a brief. And that's one to my president and because of the cause as many as the go in there. But now, the typical of what the and when I'm a parliament, Kubanga pass and there are a fat one, Banga pass my bill. After parliament, you go out and hold the press conference. This is very bad. This is very bad. This is very bad. That's being deceitful. And you will not run a country by not recognizing what the Pamakara president was at the time. Pamakara Bomari was at the time. I mean, as many as Makara. So, and we cannot run an Chisango chop under information. Best Yonena Kuti and the mess down. I mean, I'll cover that down. And there must be a way of identifying Android. Transparency, and you cannot be asking, bringing a condition, we are joking, put him by work at the another president or MCP Karigari. I mean, in Muguran Crab, no saying, Mumaende Sanao make. Diamond and Ramazi or Kuti in on the DPP. People never raised a petition. Yes. Didn't even talk about it. We just said, Choyoti, Amaziwa, no Panganiswa point, Gatimuna, my chairperson, ESCOM, so, but today, you say, the democracy tells you. That's what I mean, Mr. Yeah, listen to me. Tipeleke mpata kwa Mr. Mpekasambo. Mwamba mena nakulira akasakula, maso mena nakulira mvula. Iniyo mtachata press conference manager. Muni ndi ndemanga yotani. Ndemanga yanga yambiri ndio nakuti. Chimene chikumandi pereka moyo ndero. Kundi wawa kumudwitsa kuti zonse zimene anayankhula pamene pachi wase aja nalano pachi anawo sangauza nawo ndipo lo patatani sangauza yes sangauza nawo pachi okay pamene pajapo mkhozo kuyamba kaya kunali amathanga ali ndi nkhani yawo amathanga amayi mathanga ali ndi mbiri mdziko muno mwa manager. She has a past and the past is too fresh. Mubwera kaya pa ana malomba ali ndi mbiri. He has a past and that past is too fresh. Mubwera kaya pa George Chaponda kaya ndi andani aliyense pamene paja ali ndi mbiri oti akayimirira achisale ali ndi mbiri mdziko muno. Mwandipetsa kaya? Anthu amene ajawo ali ndi mbiri koma mbiriyo tikuidziwa ndife. Ana amene akukula pano pa mbiriyo sakuidziwa. Ana athu zaka 18 16 sakudziwa kuti anthu amene aja anapanga contribute chani kuti dziko linolo lizikhala ndi mkwiyo ngati mmene tili nawo. Kudana ngati kumene kumachitikako. Zonse zimene zakhala zikupanga choko economy ya dziko linolo. Anthu amene aja anapanga contribute yani anawa sakudziwa. Ndi pamene pali manthanga osati kwawo payo waja koma pamene pali manthanga palipo. It's very dangerous. Kuipa kwina nkwakuti mmene ndafotokozeramu ndiye kuti iwo aja akufuna atenge zimene amakhala kupanga mbuyo kuti awapatsire ana awo chifukwa sakudziwa ndiye kuti akuononganso tsogolo la dziko lino. Mwandipetsa mami? Koma ndanena tsiku lake kuti mtengo wa mango subereka papaya. Mtengo wa mango subereka papaya. Anayankhula mvula kuti nkutheka kuti zimene zichi akutengera ambuya awo. Koma ine ndili ndi mawu opita kumene khalidwe limene chakupanga lija zomanamiza dziko chochicha kumanamiza dziko kumanama because there is no way an institution like Malawi Electoral Commission formulating all the structures iwo aja adi representatives awo kumene kuchako kuli andani aja kuchikwawa amemira tipipi ya commission akasaira kuliso that was yes Professor Fabiano yes so kuna Malawi Congress Party now ali ndi awo kumene kucha
ndero kumene kuchezo sezija kaya ma procurements kaya matani anthu amene agendero amasainira sikonjo ndero amasainira amavomereza nthumwi zawo zimene zili kumekiko ngati ma commissioners amavomereza zimene zija sikonjo kulanda zili waja kutsusana zimene nthumwi zawo zimene zili kumeki zimapanga zizasainira akunanthoza chani akamafundira adzisewera njomba zake zimene zizi koma tsono the tragedy is kuti zosichakupanga zija zikuti kumbutsa kuti iwo tipipi ndi chani ife mwina panopo mwina bweza kumaiwala ako anthu ena kuti apaja anthu awa ndajama katenga mafuta ku escom paja anthu awa ndamene amata mwina ena panopo anayamba kumaiwala koma zimene zichakupanga zija zikuti kumbutsa zambano kumati kumbutsa kuti paja magaya awo amakhulupirira bodza iti magaya awo paja amakhulupirira kuopseza iti mwanimvetsaka koma ndimafuna ndi uthenga upite kumene kukuchoka mphamvu zimene ali nazo panachi mphamvu zimene zija anyamata osajola adziyala nawe paja mphamvu zija zochoka kumangochi kupechi house ndimafuna ndiauze mwambi mwina anangasipaja apita mthaka adakakhalitsa kwacho esayidziwa myambi ndimafuna ndiauze mwambi wakuti maliro anthumbi sititumiza nkamwini uthenga wa maliro anthumbi satumiza nkamwini nthumbi ndi chani oho munthu amene ali ndi pathupi mzimayi akhauluwa atisiya nde inu nkuluma mwamuna wake kuti kanene uthenga kuti mkazi wako kunoma sizikhala choncho ndi mwambi umati chani uthenga wa maliro anthumbi simutuma nkamwini mwandipetsaka amunthalika akutumiza anyamata amene amapanga zosokoneza mdziko muno amene ankapanga zinthu kumagawana maalawansi apa microphone ali oni zija zomatema anyamata akanano mwache amene anayala napena pacha amene anali ngati secretary general opo analisopo mpachaso ndi amene adakhalitsa ana oposa 1000 ku nyumba chifukwa kuti yekhayo sankafuna kupepesa anthu 20 swanafa anthuso 20 chifukwa cha yayo jani amene ali secretary general ole nakuwuzani kuti zimene zikupanga zija zayamba kumati kumbutsa zinthu zimene timafuna kuyiwala ndi amunthalika atenga anthu ake omwewo azikamwini awo omwewo nkuatuma kuti kaneneni kuti awo ndi oyipa pamene fere kudziwa kuti eni mimba imene ili kuti sotsantenderere ndi wacha chifukwa ndanena kuti uthenga wa maliro anthumbi simutumiza nkamwini mwanipetsa mene inunso mukuona lomwe abiwo simuyidziwa sinimaudziwa koma apa ndaudziwa tsopano simutumiza nkamwini mwanipetsa kani amunthalika akutumiza anyamata amene amakhala tidaona sipagempompokota asilikali akuthandizira kuti zipololo zichepe anyamata ake ndomwacha ndi chani chimene simunganene 5 years is too short a time adakafundula adakatumiza anthu ena anyowani koma nkhope zimene zija akamayankhula zimene zija akamanama mabodza amene ajawo akutikumbutsa chimene iwowo ali akuakumbutsa Malawi chimene iwowo ali chifukwa amunthalika akutumiza nkamwini kuti ife adzatifotokozere uthenga ndicho sizikomere zamveka kwambiri Mr. Mpekasambo amene wanda Kevin Mpekasambo amene ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhula bwino zosiyanasiyana tsiku la lero ndi program imene tikukambirana nkhani zingapo ndithu tayamba ndi nkhani imeneyi program imene yatimvetse nkhani yokhudza press conference imene achitikapo ndi chipani chimene cha DPP masiku ngapo apitawa ndi tufa titsirize nkhani imeneyi ife ndi nkhani zingapo zotikambirane kusakasakula kuyimaliza bwanji ine umaza kosavuta I think akuluakuluwa tsitika ndithu ADPP asaname bodza asaopseza Malawi asapange kuti Malawi achite apange folo zosatira zawo meki ndi yabwinobwino iwo kumbuyo kuti ali mameki amene amayika anthu amene it proved kuti samagwira bwino ntchito for example Jenansa nkhani zabwera pa court awawo asanalekwe chilichonse ndipo tikapita kuma meeting andekofu amafotokoza amayacha very calmly ineyotu I'm just a servant ngati mufuna kuti ndipange chisankho ndikupanga chisankho imenechi mmene malamulo alili iwo akuti amayacha phwanye malamulo kuti awasangalatse amaya kuti ayi sindingaphwanye malamulo mapangano ku parliament ine kuti alibe pene mpanga malamulo parliament akuvutika ndi siwo wa meki wala kuti achati siwo wa meki iwo kumbuyo kwa masankha anthu akumeki
ahononobezo awa ndosenero khala kumeke koma anthu azawo amavomera nkunena kuti ndimene akozera atsata malamulo ifere tingopanga kampeni pa ground mwene likhoza wina chisankho samakhala busy umachita pa press conference umanyoza chairman wa meke sana iwe chichonse angomusankha mwina 3 months ago wala kwachani. Is it a crime to be related to someone? All of us here we are related to someone. All of us here have fathers and mothers and the sisters and what. Kuti unene kuti osewa ndere akanisankho ndiyo ni conflict of interest. Then in the end nobody is going to be working in Malawi. Because all of us there will be conflict of interest. The reason why DPP is doing what they are doing, akuchidziwa ukamutima. You know, I insist. Why are they insisting on all the pieces of equipment? Didn't you say software in 2019? Why are they saying register? Register. And you know what? In other countries, you don't even have to go and register. That ID, national ID, is enough. In other countries, some states in America, they don't say register. November 7th, they'll go with their national ID. That's the way things are done. Why are they emphasizing? They want to bring and almost a big they want to bring that's what they were doing. Precisely. They were rigging the election. Today, because this president make everything is new. Voters roll, machine, majani, they are busy. This company and you Afuna chaos into the election. They are the ones that want to rig the election. But more importantly, our Bangladesh temperature and needlessly so. Needlessly so. They are raising the temperature as if zigolata. They would make you go. But when you go into a meeting, you hear the chairman talk. You hear the CEO talk. These are calm people. They know what they are doing. I wouldn't begin. They're working very hard. They are working so hard to follow within the law. They know what happens during the elections. Like it happened last 2019. It was a disaster. Under the watch of DPP. It was a disaster. The elections were challenged because of these shortcuts. Today, we have a chairperson that says the law says that's what I'm doing. No, stop that. Do something different. Does that make sense to you? The good thing is Malawi, Ambiri, the majority, is laughing at DPP. What are these people talking about? I mean, years old. Also, campaign background. All the things that you're mentioning are false, nonsense. Those are Chinese. And as the example said, the people that they're fronting, can those people that you can front, who are so afro-processed, and one no queer. Na pompo amanena na mbuyo kudiwe magamo rofote but you only may a bodyguard 500,000. Today they want to come in front of us and talk to us and say we should listen to them. Or you come amanena na kudi you mulebera kubaju magamo rofote mtusara 500,000 wazenga kutisema amanena timava is on record. Today they want to say tagilizana leti kali basokolo bano tilampreko kwa Malawi and then they speak to us they think Malawi can take it serious. Malawians are peaceful people. Zibweradi preacher doesn't touch away. Close and farmers. Even they are busy saying our kapena, our chani. What message are they presenting to? And then they want Malawians to vote for them for our options. Serious. Kuti tikapanda vote our ndiragisale alusa. Kayandani kubera maita matanga ka anamaloba atilusia. They want to intimidate Malawians. Should Malawians vote for them because they are intimidated? That's not the way you go to message an election message. You preach Zuzantende Zabuino. I don't know what has confused DPP. To me, probably it's because DPP is afraid. Whatever they are doing, I will be sa manta. Already, Menapangira behave. Chisango Jayama Zalusa. So, for the animal who Chisango, guys, what do we do? Let the numbers of violence. Tend to show us who make it and how many want to weep. Is it a crime in Malawi to be born to somebody? Is it a crime? Everyone has a father, everyone has a mother. And she did not choose.
We didn't choose to Not be choose born to be fathered by in whosoever Kasungu, choose. kaya kumachinjiri iweyo, kaya wakudeza. Sina Don't sake. choose. Makona kana kumene basifu bado uzokuti akunonkule wako Kasungu wambozidike. Okay, so ndio Kasungu. We didn't choose. Nobody chooses a father, nobody chooses a mother. Why should they at the end of the day, this is a harassment of an innocent woman, in case they don't know. They're harassing an innocent woman. Umapanga create mzongofuna umuibisa mbili kuti people. I mean, she's just been there for more than 3 months. How can you say she's not competent? Is it a crime to be born to someone? Is it a crime? This way has it been a crime? So because you are born to someone, then you can't work to make. How? Why should someone not be a chairperson of make? They can't point out at anything that she has done that is wrong foot, where she has put her foot wrong. They can't point it out. All they're talking about is, make chairperson. Disastrous ones for that matter. Jenny Answer was a disaster. You don't need to prove. The court case showed that she was a disaster. She was presiding over disaster. The election was a disaster. And her mother Tipex. But the Anzao, they had to go through. They knew right away our but they went through it. They were campaigning. Today, 3 months, then you started blaming her because of women. Those are Vegas. What is the problem? Sama Campasso. Quincy, Kuiban Tima, Kungofuna Sowon Zitu, Kungofuna Usowon is this country. This country is a peaceful. Timakaramanted. Send us all you see. Timakaramanted. Afuna Sowonese, temperature equal, or because they want power at all cost. That's not the way to gain power. The way to gain power is campaigning on issues. My issues are leading. All they say is we are proven leadership. What is your plan on the economy? Someone in the shows. Forex. What is your plan on the Forex? Or Forex. You are falsifying figures, the economy. Can you come out clean on that? They can't come out clean because they don't have a plan. All they want is to get back, so that they should be the Britannica should be in power. And Britannica in power. You are Britannica sleeping because it's old. Some mandate. The one that will have the mandate would have the mandate. Is Mutari. Now you're telling people at the rally, if we are looking for evidence, would these people want to abuse the old man in Mangochi? Asanke, he has a name recognition, Amara Musanke, Chakajamawa. Next day, they should start now, you won't get in the president, you're abusing us. You know, Mama TBN yake, ma TBN pini yake, ma panga import into tax free. But you staff with it, sympathizers as a pastor's evidence. That's what they want. So the question is, Malawi, should we accept that? I think we should accept that. I think we have someone. I'm not saying the president is perfect, the country is perfect. Nobody is. There are problems that the president must sort out. But at the end of the day, we have someone in the State House that has the passion, the desire, goodwill. Masana is this way. No, is who he is, and he's passionate about this country. We have such a person. Why should we go for some old man in Mango? His colonies are the ones that should be running this country. We shouldn't accept that. So we're going to see about inendibe mpaka zintomena zitatu or four. One, achipani cha DPP avomere kuti kumeki alindi ntumwi zawo very eminent persons nali nduna in their government nduna anthu Fabiano si muntu wamba Kasayira si muntu wamba. I don't think they sit on make commission kugona. The whole idea and wajada sankandi wo ndechirunga muchake chimenecho anabira mtali manja sana msanke ndi a president Chakwera and athina linachokwera kuti Judicial Service Commission kuti sankanipo apa tikufuna okhala uchairman awa team yawo yata sankanipo apa. So Chakwera only did the symbolic
appointment. Yes. Muntu amene he didn't even have sleep. Sana mfuse korinde zamba ndipase zina pasema CV. Pase ma CV. Hayi. Zinachokera kugina into the process anapanga symbolic Within the law. Within the law. So zambiri zimene akupanga pano ntali manje zimene anapanga jaji chifundo kachali amene watamanga kupanga zinthuzo, and at the end of the term somebody has got to continue. It should not create a problem kuti poti wabwerapo maiyu ndi kuti zinthu sizienda bwino, and then that's something. The second point is nkwiyo iyayi, please napempe adibibi nkwiyo iyayi, and the political parties ali ndi mwayi kwambiri kuti ali ndi platform azikapanga misonkhano, asamapange misonkhano mu hotel, timakapanga misonkhano kamema vanthu tivotereni mfundo zathu ndi easy, but they're spending a lot of money into boardroom politics, which is I mean anthu amene amakhala ndi ma TV ndochepa, so mwina apite kwa anthu in the rural areas akapange sell the new agenda kuti ife mundatichosa ndi 5 years tasintha, we have transformed, we are different, tioneni mwanjira ina sopano chimenecho ziwathandiza kwambiri. For achose nkwiyo, everybody amene amapanga first press kakulankhula zabwino kandi pa maliro kandi pati amaonesa nkwiyo kwambiri and very disrespectful of a sitting government. Iwo ndi anapanga coin system ena kuti chibomu ndi chimachine, koma suponi iwo amaiwala kuti boma ndi chimachine, and they want to think that they want to run a government in mena kufunira iwo. They want to tell Chakwera aziyendesa boma ndi ma instructions ayiwo. No, one president at a time. Today Chakwera ndiye president. I'm very akafuna kuti china chake chiwaendere amakhulupirira rule of law, asatire rule of law, chinthu chikaende bwinobwino. Ngati yayi engagement. I can ask them. Engagement means akumane na our president if we are attending can. Let's all assemble as leaders. We are suggesting something, but don't ask my mtari manja wakuti apwanyira muro or apwanyira muro or apange zintu zokukonversana. Chisango chimakonversa muntu, chisango chimachitika on pamene kuli equity komanso transparency, so zimene zikuyenda nzabwino. And then chomaliza kwa ine njoona kuti disinformation campaign imene andayamba iyi siwathandiza chikazauta mbiri every day go on social media akutukwana akunyoza kupanga promote violence, oyayi mwina kukuwa president vesi zimakhala bwino because anzanuso akubwezerani akayamba mulira kwambiri zimene sizimakhala bwino yayi. Ukuli waniye kwa anthu kapangeni campaign. When you campaign you have good results. If wangu kutukwana basi andikauzeni anthu akalembese basi, that's the message. There's time. If you want to have any plan yabwino positive plan anthu akalembese, but don't tell them not to kusakalembesa believing kuti muchipanga because makumudwisa anthu anu kwa iwo achamukwapasa kachitulzi kwenye kuti chisankho adabira kala nzatu, so there's no need to vote. Anthu salembesa because simukwauza message yona kuti ino aife sizikhala bwino yayi leo kuti mina siti wina, so that munthu wamba muzimu anemba nangati kavoterechi simukuti sizili bwino. Ndathokoza kwambiri amvula fundo manena kumapetroyo ndiofunika kwambiri facho kuti pada akali pano makulandisa ngwane mafrero mneneri wa meki dzulo amanena kuti panopo amene ayamba kulembetsa akatha masiku amenewo ndi kuti dera limenelo sazapita konso azakhala pita kwina ndi anthu azapezeka kuti mwina ena amati sakusakalembetse nsanga imenekayi apeza kuti wachachokako anthu awo sanalembetse. ndiye ni fundo ofunika kwambiri kuti anthu apita akalembetse pamene kalembera wayamba. Mr. Mpeka Sambo ndi mangano ndotani ndiyapera pamene ndifuna ndiyapera pamene nkhani yofunikira kuti cholinga chachikulu chimene akufuna kukwaniritsa makosana a DPP akamapanga zimene zija is to create voter apathy, kapena kugwetsa ulesi anthu kuti asakalembetse. Mwandimvetsesere? Koma ndimafuna ine ndikambe mbali nayo kuti makolo ana
amene akadakhala kuti Chakwera sanali president lero sadakakhala ali ku university chifukwa mdindo amene alipo ndi amene adapanga chiganizo chimenecho. Akadakhala jawo sadakakweza ndalama ija yoti zipita yothandizira ana ichi kuti azipita kuma university. Makolo ana amenewo ngati akuona kuti chimenecho nchofunikira kwambiri kuti achitereze chifukwa ndi tsogolo la anawo apita akalembetse chifukwa ndi mphamvu yokhayo imene angathe kutetezera nayo tsogolo la anawo kudzera kuzimezi kumaphunziro. Azimayi amene akumaoloka lerolo mabridge amene kudalibe m'midzimu akamaona ana awo asukulu tiana ta sukulu tapita ku sukulu tachoka pa mtengo tikulowa mclassroom ya nyowani adziwe kuti nchifukwa kuti Dr. Chakwera anakweza CDF. Ngati akudziwa kuti zimenezo nzofunika kuti ateteze nthawi yake ndinoyo akateteza ngati ati akalembetse. Kwina konseku pano tukamba za mtukula pakhomo ndikumvatani kuthyolo ngati kuli anthu amene mukulandira mtukula pakhomo zimenezo zikuchitika chifukwa kuti Dr. Chakwera ali ndi ubale wabwino ndi maiko akunja akutipatsa ndalama World Bank. Chonde ngati mukuona kuti zimenezo ndizofunika zikuthandiza kuti miyoyo yanu itukuke muyambe kudzimirano panokha pang'ono ndi pang'ono kuthyolo kumulanje ikakwana nthawi pitani mukalembetse. Ndale sakazinga mumpoto. Pomalizira ndimafuna ndiyankhule nkhani ya zimene anayankhula Mademo Mtambo ndi amene anayankhula mawu opyeza kwambiri. Mukationa ine ndi Mtambo zaka zathu zikuzokhaza zothamangitsa zoona ndi ndimafuna ndayankhule mundilole ndayankhule. Dziko lino tilipo ambiri mdziko muno kukhala nkuima nkumati chonchi ndimaona ngati dzalazi nthawi zina zafuna kumadzibweza pang'ono. Mbiri ndi mbiri basi idachitika mbiri ndi mbiri chifukwa dzana ndi lero kangopita zaka 4 sindikukhulupirira kuti aliyense wachinyamata wanzeru angayembekezere kuti zonse zimene zinawonongeka zikhoza kukonzedwa mu zaka 4 zosatheka. Koma ngati chimene chikuapangitsa nkuti chimene chidawonongeka ndi udindo wawo ndi afuna ati kokene tonsefe kuti tikathandize kupanga zimenezo ayi sigwira chifukwa ife chiyembekezo yathu tikamaona kuti anthu akati njala akalengeza kuti akudya chitedze ngati zoona Achakwera kumatenga chimanga kukapereka. Chiyembekezo yathu ina chimenecho kwagwa ng'amba Achakwera kuti yayi tiyeni apemphe asilikali a dziko lino atithandize kulima chimanga. Tenga ndalama zambiri tipereke kuma irrigation schemes tilime chimanga. Ma solutions amene adatipangitsa kuti zipita ku South America ana amenewo zimene zikawisa anthu ambiri chifukwa mayankho sankapezeka. Mukumbukira tidayankhulidwa kuti ngati kuli njala kaziyeni zilete a civil service ngati mukuona ndalama zachepa pitani boma government is broke. That was a sign kuti we had a leader who had no solutions. Panopa Chakwerayo akupeza mayankho wayamba kupezeka. Misewu imene mazilidwa ija lero akumanga misewu yolimba. Mayankho akupezeka. Chimanga kwa chilala titani tenti pangene ulimotirira famadzi alipo kali ulimotirira kuchitika. Anthu ena akuti ayi akuluakulu makosanawa muna kusapeza bwino kwawo nkochita kwambiri akuti ayi tenti yang'ane ndalama amene watidzapasa pang'ono 150 mtukula pakhomo. Tidaona anthu kuna blanta kuno akusangala atadzadzana pa etomani kutapa ndalama kutenga ndalama kunanthauza kuti akupeza mayankho. Koma vuto ndila kuti mavuto aja adali migolo ndi amati akasamphula apa kuchotsapo atatu upeze ma solutions uwona kuti zinadzafumbukaso akachotsa apa ndipeze mayankho zinadzafumbukaso. Yankho lina looneka ndi maso chikhala kale muno siku zili muna program itatheka magetsi atazima kale 10 hours. Koma lero amenewo ndi mayankho amene president wa dziko lino akupereka ku dziko. Ndife chimene tinkafuna kuti tikhale ndi mtsogoleri amene adziyankha adzipeza ma solutions amavuto amene nzika zikumana nazo chifukwa zimenezo. That's the true meaning of politics. Koma osati kuti anene kuti history will repeat itself. Ayi
chiphaliwali simenya mtengo umodzi kawiri. Oho. Chiphaliwali malume sichimenya mtengo umodzi kawiri. Antamba dziwe zimezi. Chiphaliwali achimwene mwina ndayang'ana. Achimwene chiphaliwali simenya mtengo umodzi kawiri. Osatheka. Chimamenya kamodzi kena kachikamenya mtengo wina. Koma izi zomati muziti Mademo ayi. Amalawi kuyang'ana zina pano 4 years ikochitika zina. Zimezi zidachitika zaka 5 years zakiraso. Ndeni mufuna kuti mukodoleso chiphaliwali chizameneso. Sikwe. Tathokoza kwambiri Mr. Mpekasambo. Ukangati mwamaliza ndithu bwino lukubira zimene mafuna kunena Abara kwa mkulu. Chabwino. Mafuna kuti pita kunkhani yathu yachiwiri ndikuyang'ana nthawi ndiona kuti kuthamanga kwa basi tasane mphino zochepa koma tipitebe kunkhani ina. Tangoona posera apa kuti European Union EU komanso ADB African Development Bank anena kuti tsopano ayamba kupereka ndalama ku dziko la Malawi direct kupita ku budget zimene zidasiya zaka zochuluka zapitazo 10 zaka 10 kwapita uko ndiye padakali pano akuti abwereranso kuti akuyamba tsopano kuthandiza dziko la Malawi ku budget yake. Ndimafuna ndiziwe kuti kodi zimenezi mbona kuti zofunikira bwanji zithandiza bwanji dziko la Malawi tikamakamba nkhani yolimbana ndi umphawi komanso tikamayang'ana masomphenya a 2063 amene tifuna tizakwaniritse. Tiyambe ndi Mr. Kasakula. Zikomo kwambiri. Sanabwere kumeneko inenso ndimafuna nene nkhani pang'ono nkhani ya Mtambo. Chabwino. Imene ayambisa Mpekasambo. Kena kunibwera ku. Ndembwera ku chabwino. Kwa nkhani ya bwino. Chabwino. Achina madafe vulo limene timakhala nalo nonena kuti tikapanga kanthu kakang'ono kati kapanga chinthu ochita khachi chikulu timadzamba fufuma nkuona ngati kuti we are the best thing that ever happened to this country. Nafikapo nkhani yake ndi imeneyo nafikapo. Chabwino. Atimodzi Mtambo we know what he did that trapeze nazawo koma suti amapita awiri pa street anthu amatsatira ndipo zidachitika zinthu mpaka ndapanga masankho ena. Here we are today, the rest is history. Iwo aja a president alaweka mu cabinet amayang'ana civic education and the rest of it. A president analandira pressure kuti chepetsa nkoni cabinet a president from anthu awo achikoli 27 ndalama moyo kuwawa president cabinet yo chepetsa nkoni. Somebody had to be sacrificed in the cabinet. Sooner president akanakha kuti anthu akuti muchepetse ndiye unu pakabe maintain the same people. And anthu ambiri mino mujanapa ngati kuti sacrifice. A gospel kasako achimenanga. Yes. Timatona achimenanga akuku. He was sacrificed. Sidamveko aunona kuti ine am more important than the rest. I'm Kaka. Secretary General wa MCP then was sacrificed. Kuti achepetse cabinet a president. Timothy Mtambo took it very badly. Very, very badly. Today, Taona, we know what he has done. Pakatipa. Avuta kwambiri. Si china in the cabinet post. Akana kaudo waja kuti apre sana Joseph cabinet. Sibwezero alinda jihana ku AFORD. Sisi karateka. So, today, kuti should go about and say in a liberal super street chanchani, I think it's overestimating his importance. Muntu aliyesa alini importance. Ka ine DG, ka iwe, tini importance. Komo sama kwese mwamba importance yako yo, more than what you are. You want to go around and throw weight around. Everybody should feel you. DG. Then you are making pronouncements. I did this, I can do this. Hey, wait. I'm saying, he's overestimating his importance. He is overestimating his importance instead of underestimating. Then people, because you were and I think we the youth, I mean, I'm not sure whether I'm still youth, I'm 53, but whatever the definition is, we must avoid overestimate his importance. He is, what has he done apart from leading that? And he was not alone. There were people like Gift Trapeze. Have we seen Gift Trapeze overestimating his importance? No. He is where he is and doing well. He didn't say because Gift Trapeze, they were side by side. He's very quiet. Yes, he's very quiet. He's extremely quiet. He's extremely quiet. His two comments on human rights issues, minority rights, he's still doing it.
alini ndodo manja chani you meet him avala zina zake chani ndine leader wa cheni this movement za chani zimene Mtambo. Relax, calm down. You still have so many days to live. Why bother yourself? Ndiye mujanena mpeza sambo nimalize nipile ku budget support. Yes. And mpeza nina mwambe wangu kwa mbili. Good lightning doesn't strike twice on the same spot. People move on. Yes. Amara was a guy sample jayama. There's no need. There's nothing to fight. That time there were issues to fight. There was Jenny Answer, American Sword, the example, Pagana Tipex. There were issues to fight. Today, what are they issues to fight? Amara Yambanga is an example. Why should someone invite them? Next day, they have a chance to express themselves, to pronounce themselves on the President Chakwera, on the MPs, on the councillors. They'll pronounce themselves. Why not just wait for that day? What is it going to fight for? What issues is it going to bring to people that are so burning that we must go to the street? At the end, it's about his belly because he was kicked out of cabinet. He thought in air what I did in the street and then it was such a great cabinet. Now, should the Malawians be taken as a personal settling personal scores? Because clearly, he's settling personal scores with President Lazarus Chakwera because he's the one that removed from the cabinet. So, should Malawians should ask themselves when he announces the date wherever he wants to go on the street, those that want to go should ask themselves, should we really go to help Timothy Mtambo settle his personal scores with the President Lazarus Chakwera? Is there anything for us? Because clearly, there's nothing for them. It's about him and his ego and his personal scores that he wants to settle with President Lazarus Chakwera. For some cabinet, the president was looking at the larger good. Malawians are saying, I must reduce my cabinet. Somebody had to go. Somebody had to be fired, to speak bluntly. Somebody had to be fired. And many were fired. Why are they not doing what Timothy Mtambo was doing? It's because they know that we can do something else. I bring that was the cabinet. Then I can do something else and be profitable and earn a living for myself. I can do something else. Also do Ugulantima. Nzatiko a person. But there's another issue, fraud in the government. Your budget support. Yes. Congratulations to the president, to President Lazarus Chakwera. And wabiri amagamba zambiri. Yes, things must improve. We all must always work hard to improve. And I think it's putting in place a solid foundation. It's a solid foundation. Improve, but they don't happen within a day or overnight. But it shows whatever he's doing, and things are right. He's trying hard. We have someone who is trying hard. Eyes on the ball. That's why they want to support him. 10 years ago, we lost a budgetary support because of Kashkit. Budgetary support. Today, the Europeans are saying we have to support. This is money that will go direct to our budget, direct to treasury, and used for education. It kind of lessens the burden on whatever domestic debt, whatever debt. These are the things that are going to remove the pressure on the budget, to ensure that the budget is pressure, some fiscal pressure. So, to me, nothing else. Congratulations to the president. It shows and how many those that are honest, those that are balanced in their head, are warned when something is happening. Tathokoza kwambiri. Mr. Mvula, ndofuna mumalize. Ine ndikanenepo kuti resumption ya budget support, direct budget support chantengwa patali kwambiri. Chifukwa chaka teni itavutika ndithu anthu anagwira makosi kuti sitikupasa ndalama simukuyendesa bwino, simukupanga bwino apart from zinthu zambiri. So because mwina boma ilira yesa ndithu kupanga win back that trust. Chifukwa mwina atibwezera atipasa ndalama budget support. It has not come from nowhere, and no one should kunena kuti imene zikanachitika
there has been a lot of sacrifice, meaning yes, we're not yet there. We'll be there with this support. Because Zambiri says naende bwino sisi nali mundu nomeko. And the Malawi ambiri aina kumamu ya mikira muntu wabwelesa a positive change in their lives. Kuli mioyo yao ikusinda kulanda budgetary support kutikola ku Malawi. Budgetary support ni chintu chantengo patale kwambiri. Ndo Zambiri zikuza kumabweka. Kulanda ndalama zote mina zilowe muntu tukula Koma. It means confidence. Yes. Because in drama is system ya bomb. Kurandra whatever money, whether grants, whatever from anywhere, the Chabwino. Kubera rendo of India, the confidence. Because they don't handle Samabwera. Samabwera. The must also go Pita Kumene. That's why and that I know ama nkwazoipa kwa kuti president oenda pa trip because wao sama amaso computer anaiva computer didn't have make friends sana kare ndazaji. So I think ngani ya budgetary support chintante ngopatari, and I think it will go a long way kutitandiza tingo bempera kuti naso atitandize be mene kare amatitandiza abwere so that by close of next year, September next year, tikare kuti boma ili ikuyenda bwino. Because we still have got a few things which are not happening well. My initiative said now also andalama. So mwina tupembere kuti tirandire chitandizo and congratulations kwa Chakwera for this, and congratulations for Chichora. They are Chelen and Bechan Chelen. These have made a difference. Was into many carries makanika subano zikuteka. So mwina ndi chini positive. And ngwabempa boma machinery ya media machinery apange drama and apange explain it. So Malawi ena mwina sakuziziwa and niso tutoko zene pobwesa program ngati tumwena zilankulidwe kuda Malawi mwina zina so aonepo mwina zantengo patala zikomba kwambiri. Ntongoza kwambiri Msamvula. Mr. Mpeka Sambo mumaliza banji bankhani imeneyi. Ndofuna ndakumbutsa Malawi chimechira chisadzaye kulinjo kuchoka nyanga. Kuti anthu amene kwanoti abwera so ndona anachoka. Ndeti kunalibe. Adachoka, adasiya. Analipo ndikuchoka. Adalipo kuti kuchoka. Ndiye koma adziwe nokuti kodi chimechira achititsa kuti a EU asiye kuti thandiza budget yathu chidachitika ndi chani. Ndi chifukwa kuti adaona kuti amataka kunyandalama mthumba muja zimapitirira. Leaking bucket. Ndipo chi statement imene adanena nthawi imeneyo ndimakumbukira. Adanena kuti tikuona kuti ndalama zathu tikapereka sizikugwira ntchito imene ife timagwirizana. In other words, tikakupatsani ndalama zija Malawi sizomakata sizikuwapeza ndeta siya sitaniso sizikupatsani. Koma chiyambi chake cheti chendidadza kambira naso panopa chiyambi mukumbukira panali ambassador wa ku United Kingdom Fergus Cochrane died. Anapatsidwa mdziko muno 24 hours. Manifesta chiyambi cha nkhondo imeneyi chinali imeneyi tidakadzakambirana pano nkamna kuti strategic patience ndiye nkhani yomweyo sindimafuna ndikambero chifukwa chani akulu awo ali lerowa Lazarus alilero anoka martin Lazarus sine apuli apuleza ndamukulu dzina langa ndi Lazarus. Yes. Lazarus lerolo dzana ali amanenedwa kuti anapita ku Germany makakwera njinga ndende mati nene kuti kokakwera njinga kuja nena njinga ija amangokwera kuti asangulutseko after mabiki. Kokakwera njinga kuja kumene kuchoka cha ndalama zimenezi anthu ena makamba kuja kokakwera njinga kuja kumene kuchoka zimenezi. Manifesta kani pakhomo poti bambo ntchito yake amankhali yaku nyoza wanthu tokwana wanthu akatuluka ndikunyenyani ndikutani anthu sangakhale anthu pang'ono.